Komandu Jerál PNTL hahú distribui karreta ualu no motorizada 100 resin ba komandu munisípiu no unidade sira. Kinta-feira semana ne'e, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hahú distribui karreta marka Mitsubishi ualu ho motorizada marka KLX 100 resin ba komandu munisípiu 14 no komandu unidade sira. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa husu ba komandante munisípiu no komandante unidade sira atu utiliza transporte hirak ne'e ho responsabilidade ba tempu naruk. Komisáriu Polísia ne'e agradese mós ba Ministru Interiór ne'ebé esforsu maka'as hodi sosa transporte hirak ne'e ba Polísia Nasionál Timor-Leste hodi asegura seguransa ba povu ho nasaun. Sasán hotu-hotu ne'ebé distribui ba ita-boot sira, hahú husi karreta, motorizadas, komputadores, mobiliárius ne'ebé tenke to'o iha kada postu administrativu ne'ebé mínimu seis unidades. Katak ne'e set kompletu. Meza, kadeiras, armáriu, sira-ne'e tenke to'o iha kada eskuadra mínimu neen. Ne'e ita-boot sira-nia responsabilidade garante katak sasán sira-ne'e to'o iha ne'ebá, uza duni, tuir nesesidade servisu. Tanba situasaun ne'ebé ita hasoru kuaze 20 anos nia laran, maka sempre laiha mobiliáriu iha eskuadra sira. Laiha komputadores iha eskuadra sira. Ita tenta, ita esforsu. No mós ho apoiu governu nian, esforsu governu nian, Exelentísimu Señór Vise-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hanesan Ministru do Interiór. Dirijente másimu PNTL ne'e argumenta, membru polísia ne'ebé hetan ona sertifikadu no treinamentu iha Sentru Formasaun Polísia mak bele kondús transporte hirak ne'e. Transporte hirak ne'e sosa ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 nian, mak hanesan karreta ho montante osan 549.000, motorizada 300.000, mobiliáriu 200.000, inklui hahán hamutuk 14.000. Tinan ne'e Komandu Jerál PNTL prevee orsamentu ho montante dolar amerikanu millaun 5 hodi sosa transporte operasionais, hodi distribui ba komandu munisípiu, komandu unidade sira, inklui eskuadra polísia no postu polísia sira iha territóriu nasionál. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.